du, o mei Gott, dass du Naurus, den zum Fest bestemmt hues. Déi d'Faaschten aus Léift zu dir all gehal hunn a sech allem enthal hunn, wat s du has erlaabt. O mäi Gott, dass d'Feier vun denger Léift an d'Hëtzt, déi sech aus dem vun dir bestëmmte Faaschten entwéckelt, si an denger Saach entflamen, an dass si sech doduerch dengem Luef an dengem Gedenken higinn. O mäin Här, du hues si mam Ornament vum Faaschten, wat s du virschreifs, beschenkt, dofir verschéiner du si och duerch deng Gnod a jeneréis Gonscht mam Ornament vun denger Akzeptanz. Well d'Dote vun de Mënschen hänken all vun dengem gudde Wëllen of a gi vun denge Gebotter bestëmmt. Géif du deen, deen d'Faaschte gebrach huet, als en ugesinn, deen et agehal huet, da géif esou e Mënsch zu deene gezielt ginn, déi zënter aller Éiwegkeet Faaschten agehal hunn. A géif du bestemmen, dass en, deen d'Faaschten agehal huet, et gebrach hätt, sou géif déi Persoun zu deene gezielt ginn, déi d'Kleed vun denger Offenbarung mat Stëbs beknascht hunn a wäit ewech si vum kristallklore Waasser vun dëser Liewensquell. Du ward denge Wierker erhuewen an de Fändel gefollegt gëtt dir an dengem Gebot auserneegefaalt, o mäi Gott, maach dengem. Denger däi Rang bekannt, fir dass hinne bewosst gëtt, dass dat Bescht an allem vun dengem Befehl an dengem Wuert ofhänkt, an dass de Wäert vun all Dot bestëmmt ass duerch dat, wat s du erlaabs a wat dengem Wëlle gefält, an dass si erkennen, dass d'Ziel vun all deem, wat de Mënsch mécht, fest am Grëff vun denger Akzeptanz an dengem Uerder leien. Looss si dat wëssen, fir dass guer näischt si vun denger Schéinheet ausschléisse kann an dësen Deeg, wou Christus verkünnegt, All Herrschaft ass deng, o du Papp vum Geescht an däi Frënd. Ausrëfft, du déi jidderee gär huet, well du hues deng Schéinheet opgedeckt a fir deng Auserwielten dat niddergeschriwwen, wat si zum Troun vun der Offenbarung vun dengem gréissten Numm leet, engem Numm, deen d'Mënsche jéimeren deet, ausser déi, déi sech vun allem ausser dir lassgeléist hunn a sech him, dem Offenbarer vun dir selwer, an der Manifestation vun dengen Eegenschaften zougedréit hunn. O mäin Här, deen, deen däin Aascht ass an all déi ronderëm dech sinn, hunn haut mat Faaschten opgehal, nodeem si an hirem Äifer, dir ze gefalen, et am Beräich vun dengem Haff agehal hunn. Beschten du fir hien a fir fir si a fir all déi, déi an dësen Deeg an deng Géigewaart koumen, all dat Gutt, dat s du an dengem Buch bestëmmt hues, gëff hinnen dann, wat hinne souwuel an dësem Liewen an am Liewen duerno nëtzt. Du bass wierklach den Allwëssenden, den Allweisen.